obat flu dan batuk. Flu dan batuk merupakan dua penyakit yang berbeda. Meski sama-sama menimbulkan gejala bersin-bersin, sakit tenggorokan, batuk, hidung tersumbat, dan hidung berair. Perbedaan flu dan batuk tidak hanya terletak pada virus penyebabnya, tapi juga pada tingkat keparahannya. Flu adalah infeksi saluran pernapasan atas yang disebabkan oleh virus influenza tipe A, B, ataupun C. Virus ini berbeda dengan kebanyakan virus yang lain yang menyebabkan infeksi saluran pernapasan atas pada kasus batuk pilek. Batuk pilek dapat disebabkan oleh 200 macam virus. Namun virus yang paling sering menjadi penyebabnya adalah virus rhinovirus. Berikut adalah alat dan bahan obat batuk dan flu. 1 buah mangkuk, pisau, talenan, dan parutan. Untuk bahan ada kencur dan madu. Langkah pembuatan obat batuk dan flu. Pertama, bersihkan kencur hingga bersih lalu diparut. Hasil parutan kencur lalu diperas dan dimasukkan ke dalam gelas. Tambahkan madu pada perasan kencur dan siap diminum.